Господи, воззвах к Тебе, услыши мя. Услыши мя, Господи. Господи, воззвах к Тебе, услыши мя, вонми гласу моления моего. Егда воззвати ми к Тебе, услыши мя, Господи. Да исправится молитва моя, яко кадило пред Тобою, возлияние руку мою. Жертва вечерняя, услыши мя, Господи. Аще беззакония назриши, Господи, Господи, кто постоит яко от Тебе очищен есть? Страдалец доблественный, воин непобедим, Духом Святым показался еси, низложив борителя мудростию словес Твоих и дел Твоих мудре. Терпенив ним явлен ми, темже приял еси венцы победныя и с Вышними ныке сочетался еси. Великомучениче, Теодоре. От стражи утренния до нощи, от стражи утренния да уповает Израиль на Господа. Имея житие равно ангельно, соангельне богоявленне, беседующи яве, теми убо яже паче ума, просвещая ум образов чудных очищение, великих тайн откровение, пророческое провещание, духовное возновление, моли спасения соблазнится душам нашим. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. Божиих даров, яко дезо именита, и Того наследника блаженства вси восхвалим, верни, и ублажим по достоянию. Теодора доблаговерника мученика, Селендия поборника, молитеся бо Христу Богу о душах наших. И ныне и присно и во веки веков. Аминь. Иже на Херувимех мнозими и певами отце Серафим. Днесь божественное святынище по закону приносим, на старческих яко на престоле седи троках, и от Иосифа приемлет дары боголепно, яко супруг гордличещ нескверную церковь и от язык новоизбранныя люди. Голубина же два птенца, яко начальник ветхаго же и новаго, еже к нему овещавлия, Симеон го прихем. Благословляте Его, Марию Богородицу, страстей образи и жизнея провозгласи, и от Него прошаше отпущения вопия. Ныне отпусти им мя, Владыко, якоже прежде возвести ми. Яко видех Тя первовечняго света и Спаса Господа Христо именитым людем. Тиха светлина от светата слава на безсмъртния, светия и блажения Небесен Отец, Иисусе Христе, като стигнахме до заник слънце и видяхме вечерна светлина, възпяваме Отца, Сина и Светия Дух Бога. Сине Божий, който даваш живот, достоен си през всички времена да бъдеш възпяван с приятни гласове. Затова и светът те слави. Боже, во имя Твое спаси мя, и в силе Твоей суди ми. Боже, услыши молитву мою, внуши глаголи уст моих. Боже, во имя Твое спаси мя, и в силе Твоей суди ми. Боже, во имя Твое спаси мя, и в силе Твоей суди ми. Сподоби ни, Господи, през тая вечер да се запазим от грях. Благословен си, Господи Боже на отците ни, хвално и прославено да е името Ти вовеки. Амин. Да бъде, Господи, милостта Ти над нас, според както Ти се уповаваме. Благословен си Ти, Господи, научи ме на Твоите наредби. Благословен си, Владико, вразуми ме чрез Твоите наредби. Благословен си Ти, Светий, просвети ме с Твоите наредби. Твоята милост, Господи, е вечна, делата на ръцете си не изоставяй. На Тебе подобава хвала, на Тебе подобава пение, Теб слава подобава, на Отец и Син и Светия Дух, сега и всякога и во веки веков. Амин. Господи, помилуй. Подай, Господи, подай, Господи, подай, Господи, подай, Господи, подай, Господи, подай, Господи. Аминь. И духови твоему. Тебе, Господи. Аминь. Двери небесныя, отверзитеся, Христос бо в церкви. яко младенец Материю Девою, Богу и Отцу приносится. Слава пяти глас. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. Днесь возсия паче денницы, числяя память страстотерпца Христова Теодор. Верных сердца невидимо просвещающий и облаки душ отгоняющий, действом и благодатию Духа. К Нему же, Мучениколюбци, воззовем: радуйся, иже верным явася богодарованная благодать и чудес множество, простирая к Тебе притекающим. Теодоре блаженный, Христа непрестанно моля, не оскудей, вечных благ получити, верою совершающим всечестную память Твою. И ныне, и присно, и во веки веков. Аминь. Ветхий день младенствовав плотию, Материю Девою в церковь приносится, Своего закона исполняя обещание, егоже Симеон прим глаголаше: Ныне отпущаешь и с миром по глаголу Твоему раба Твоего видеша бо очи мои спасение Твое, Святый. Зегде отпускаш Твоя раб, Владыко, според думата Си с миром, защото очите ми видяха Твоето спасение, що си приготвил пред лицето на всички народи, светлина за просвета на езичниците и слава на Твоя народ Израиля. Святий Боже, Святий Крепкий, Святий Безсмертный, помилуй нас. Святий Боже, Святий Крепкий, Святий Безсмертный, помилуй нас. Святий Боже, Святий Крепкий, Святий Безсмертный, помилуй нас. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Пресвятая Троице, помилуй нас. Господи, очисти грехи наша. Владыко, прости беззакония наша. Святый, посети и исцели немощи наша, имене Твоего ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Отче наш, Иже еси на небесех, да святится имя Твое, да приидет Царствие Твое, да будет воля Твоя, яко на небеси и на земли. Хлеб наш насущный даждь нам днесь, и остави нам долги нашя, якоже и мы оставляем должником нашим. И не введи нас во искушение, но избави нас от лукаваго. Аминь.